Ntxim qab tiag tiag na. Pab siab tiag, pab mam li 20 hais 15 nas this no ces peb. Qab li no na. Txhoov tsuag tsuag xwb na. Qab lug xwb na. Hais tias yuav o rau na, yuav o. Con mấy con cô? Qab tshaj plaws na, o thi na. Cô cho 120 mua cả đi. Bớt 20.000 đi, bớt hai con đi. Bớt hai con lấy cả hả? Ờ, lấy cả. Còn năm mươi rưỡi lấy cả. Còn để cho. Chẳng lẽ lại tao lại đi bán thêm mấy à? Quay luôn để lấy luôn nha. Chuột nó với. Mà, hai kín mình đâu con ơi. Lấy năm con cả. À. Ntxim qab tiag tiag na. Bán rẻ là bán mấy? 50.000 thôi. Tao lấy bốn, đủ bốn. Nếu con vịt lấy cho 50.000 nó đủ bốn vậy. Ok chưa? Nhiều lắm, ăn không hết. Thế có nửa 50.000 nữa chứ mày. Thế ông thì chẳng lẽ lại còn nửa con để lại? Vừa mới bán ba con rưỡi thế này. Phải để cho người ta chứ. Rồi dọn về này luôn nửa con bán. Có rẻ 50.000 nữa lấy luôn. Chính người ta thấy sao nó mua nhiều thế? Mình đi tìm chẳng thấy các em bán vịt cả. Người chết. Ăn hàng hết liên hoan à? Liên hoan. Mình chấm với rau gói cả em nha. À, ok. Thêm rau nhiều tí đi. Gói cả phần em cả. Ntxim qab na, ib pliag na, no peb noj na. Lawv saib mas lawv yeej hnov. Ntxim qab tiag tiag. Pheej pheej yig xwb na, ib tug no yog 130,000 xwb. Yeej nyab laj na, kuj tag pas mas li 50 60 txhiab zog ntawd xwb na. Txhua kim lub twg thiab. Ntxim qab heev. 70 los? Pas mas 70 rau 60 xwb na. Ntxim qab heev na. Tuaj na, lub hab no pheej yig xwb. Me xiaub ne, me xiaub no bán hàng này. Ho tiag tiag li na. Kub kub. Tam sim no tsis tau thov siav na. Cô ơi, cô ơi, xem con chín rồi đi. Con xem này có ngon không? Xem bên đây ngon không? Còn video đấy. Em ơi, còn có nửa con thôi. Bây giờ à? Giờ hết rồi thì khách đi mua hết rồi thì về thôi. Nướng mấy cái mực 5 phút là xong rồi. Ờ, 5 phút rồi. À, nướng mực khô, nướng mực khô cũng được. Không có vị à? Không. Chỉ được mực khô thì nướng hộ cho em thôi. Em mà nướng em đi ra cái hàng thịt chiên á. Người ta nướng dễ nhanh hơn. Ntxim qab xwb. Phab Vam, koj muab tus saum los saib seb puas ntxim qab mus cas Phab Vam. Muab tus siav saum los saib seb ntxim qab mus cas. Muab rau sab pem no muab, nyob sab pem no muab, mus sab tod, nyob sab tod. pob me ntsis na. Ntxim qab heev na, tsis kub hnyiab li lauj. Tsib tug nag hmo ncaws npas swb lawm na, them peb tug, cov yeej them ob tug. Nws noj xab mas khis xwb na, tsis yog hais tias ua dab tsi na. Ntxim qab tiag tiag na. Npaj siab tiag, pab mam li 20 hais 15 nas this no ces peb noj nej saib no. Yuav tag nrho tsib tug no na. Yog nej tsis xav noj tsis ces tuaj lawm. Leej twg xav noj ci tuaj na, peb noj nyob rau ntawm mias no. Tuaj txog ntawm no, qhov no tsis yog peb ci na, tuaj yuav noj, tab sis muaj xov xwm xab maum na. Tus pog no ci tau qab tshaj plaws thiab na. Niaj hnub niaj hnub tuaj ci ntawm no. Nyob zoo na. Tuaj tos os nyob no na. Ci na, ci ncho pa lub ntawm no xwb na. Coj thaj siav heev, ib nyuag pliag zoj ces siav lawm na. Txhoov os yooj yim tshaj plaws na. Txhoov os mas yooj yim xwb, tsis laib txhua lub cas txhoov na, txhoov xiab txias tsuag tsuag xwb na. Qab kawg nkaus li. Qab li no na. Txhoov tsuag tsuag xwb na. Ces qab tshaj na. Tseem yuav txhoov kom tag cov no na. Ntxim qab heev na, coj sawv daws los peb noj na. Thauj no los no na, thauj xeeb coj tso kiag no los na. Ntxim qab kawg nkaus na. Los na, caw sawv daws na, noj os ci na, ntxim qab kawg nkaus li. Ntxim qab li no xwb na. Ci rov qab no xwb na, txiav xwb txiav ib qho zuj zus na. Mam txiav no, ntxim qab tshaj plaws li tiag. Ntxim qab heev no. Npaj na, yuav thauj tus cov os los thiab na, tus thib peb na. Qab kawg nkaus li na. Thauj zoo los, thauj zoo los ntxim qab kawg nkaus li. Los zoo na, ntxim qab kawg nkaus na, npaj zoo na, ntxim qab kawg. Tiav hlo lawm. Nqa os mus tsev na. Npaj los mus noj saum hoob na. Ntawd na, ib pliag txog saum hoob mam noj dua na. No ne, sawv daws rau peb noj na, txog saum hoob na. Los txog saum hoob na, tam sim no na. Tab tom thov nqaij os tau ntxim ntxim qab li no na. Ob plig cov aib lawv ho nyuam qhuav los thiab ces peb pes ncaws pob los. Cov muaj ib co lub aib lawv tuaj raj ngas tuaj na, ntawd thiab. Cov lub noob thiab ho los thiab los txog ncaws pob xab ntxhais ua ke na. Leej twg yeej no ces yuav os noj, leej twg swb los yuav thiab. Ces tus swb ces yuav tshaj ib tug na, los yog tsib tug na. Yeej thiab swb los mag them tib yam na. Lub li muab tso kom zoo nkauj saib no. Tshem lub ntawd. Tsib tug na. Yeej los tau them, swb los tau them na. Ntxim qab no na. Tus aib no yog aib phab nab ngas tuaj xeem toj na, tuaj kawm ntxiv na. Cai tsoom phooj tsoom ywg los rau peb noj na. Ntxim qab tshaj plaws na. Cai rau peb noj na. Tau ntxim qab no xwb na. Tsis qab kawg, thawj cov poj niam muaj me nyuam nyob hauv plab pheej ntuav ntag. Lawv ces kawg ntuav ntuav ntag. Cov ntawd ces yog tias lawv pom tej no ces lawv ces fee mus na. Los, cov no ces kua txob ntsws na. Ntxim qab no. Ua cas no no no, twb tau muaj ib no twb muaj ib tug pob txha no. Twb poob hauv. Dag tsis dag leej tug. Leej dag os, leej tug. Ntxim qab tshaj plaws na. Tab tom sam sim rau na. Sam sim rau na, faib tos cov kwv tij tuaj txog ces noj xwb na. Es cov no cas nws cas muaj lub tus no rau nej yom, siab zoo heev li poj Nyab Laj no. Cem Nyab Laj siab phem. Los xiam, los zaum zaum xab ntawm ko. Tus, hu me kwv tij kwv npawg tuaj. Koj pais hu niag aib hauv xab ob hauv los. Hu los. Peb yuav ntim me ntsis hnyuv rau. Ua tsi mas ua tau cas aib qha ho caiv. Nyob hauv YouTube na, leej twg tus like tus share ces leej nqi los na, tuaj txog yuav muab rau noj na. Ib daim no qab ntsis xov xwb na. Los na. Koj saib npoo mi li lawv thaum lawv nyuam ua lawv cas tawm ntsej muag li na. Paub tej los lawv cia tus cov noj noj yuav tas tus cov khoom YouTube mam li tawm los. Lawv muab cov seem noj tas os. Tiag tij txhob noj ntawd. Tiag tiag lawm rau tij Vam yog. Tias peb nyob ntawd peb tsis nco pob ne los thaum no tij Vam coj peb cov tsis nco pob los nco tias hnub no peb nqa os noj. Kuv mas muab hais tag nrho nej tsis ntub kuv li thiab. Twb me ntsis os, twb me ntsis os, twb me ntsis os. Twb me ntsis, cov pob txawj yog cov pob ces ko taw lawm. Nws txawj ua phaj ej dhau ces nws yog tus ib nyuag zaum. Tham hluas nkauj mas nyob hav kiag na. Yog, yog. No keej tshaj plaws na. Qhov txawj tshaj keej tshaj plaws na. Nej pom tom no los? Nco pob mas tsis yog thiab, nco pob tawb mas. Npawg Kuam ces yog tus thib ob, thaum pib yog Npawg Kuam tus thib ib, tus thib ob. Tag peb paub ntawd, kuv tuaj kom ntawm nyob Phoo Xais, Npawg Kuam lawv tuaj, Npawg Kuam ib yam tuaj coj peb kuj nco pob tawb yuav nyiaj Phoo Xais, nco pob tawb paub nco pob tawb kiag. Mas coj peb nco pob qis ko taw kiag, poj niam lawv nco cuaj pem rau tuaj qhwv thiab. Xyoo ces xyoo kawg ces tej zaum nyaj keej os. Ib kiag nce tau mus txog pem zos ces haus npias kuv tsis paub haus thiab. Pob tsuas suab niag kuj kuv paub haus npias no. Ob niag kuj luam yeeb kuv paub haus thiab paub haus luam yeeb thiab. Yog tag nrho tsis yuam kev kho. Thaum ob niag kuj ko, niag kuj haus luam yeeb coj pab qhov ncauj. Nyob kwv hais koj tuaj yog. Lawv kuj kuv es kuv yog paub haus luam yeeb thiab no ces quav tsis paub haus quav. Phooj ywg ib tiag, ces mas koj ncav rau heev. Hais lus nav koj koj na. Peb ces noj tiag nkaim ib pliag nej ho, ces peb tsis hais ces peb noj tag no mej cov Hmoob xwb. Tus noob no kuj yog ib tug ncaws tau zoo tshaj plaws na. Peb ua hiam no tuaj na, tuaj ntawm no yog tias ncaws pob ces yeej cuam xwb na. Tus hnav tsho liab pem ko yog peb tus Messi Fai nyob rau Nyab Laj no. Tus no kuj yog peb tus tij laug. Noob Ntxhais hais ib lo nyob zoo rau cov phooj ywg thiab. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hais no peb ncaws pob xwb, peb swb tab sis mas peb ho kuj ncaws, peb nyob kev peb Hmoob ob peb leeg xwb, cas los peb sib hlub sib pab na. Peb tsis noj mov, peb noj nqaij, mov mas lawv noj tas li ne, nqaij tsawg zaug ho. No, no, no koj tua tau zoo heev. Kwv Yaj tsis kam nrog peb noj. Cov zoo nraug ntxiag na, tau poj niam na, cov hluas xwb na. Kuv twb tias kom peb ci yuav, kuv twb nyob swb. Paub tias ntsaws los tsis vam. Wb ne, wb laj tas lawm. Mob plab hlaub ne. Kuv mas los los tij kuj mas kuv twb tag lub zos. Mus ces tas na. Yog niam hnub xav, hnub yim tua tua peb lab niam loj heev no. Hnub yim mas nyas tes hnub yim tua tsis laib, tua tib lub ntxa koj ces tib npoo ne koj na. Yeej keej tes ho. Yog hnub yim tua peb lub tsis nkag tas li. Lub los ncaj kuv mas nraug kuv tas li xwb ho. Tab sis mas tus dab, koj yeej keej heev kuv ntiag lub, lub pas nkag mas ntiag laib txhua txhua lub li. Tej lub maj mam nkag tej lub los pob los tsis no ib lwm li lawm, mam lub los qhav nkaus ib lwm. Tua tej lub maj mam mas ho nkag, kuv tua tej lub tsis zog mas, kuv tua lub tsis zog mas tsav tes ho pab tawm kiag thiab. Tus mas kuv saib lub ntawd mas ua mob tsawv koj tes. Kuv tua lub tsis zog lub ntawd tab sis koj tseem pab tawm mas. Yog li kuv xav ntshe koj tua zoo li cov niag thaum tej lub maj mam ua rau kuv cia xiam thaj na. Kuv xav ntshe koj tua sib zog tua zoo lem. Ntej cas cov pog nam lwj no. Yog txiv neej ua nkag tus lwm ob ceg, no mas cov kav ua nkag kuv ob ceg. Muaj lawm mas nrog qhov no pem no. Tib neeg ua nkag ob ceg, nkag pem puas tsawg lub li. Ua ntej na, kho no yog kho cawv. Pib los lawm. Tej zaum yuav tsis hliv tshua na, ntshai tsam no qaib ua ntej. Kuv yaj tsis qhov nej swb, kuv yaj hais. Qab los tau khoom hais kiag. Ib yam Xiau Yaj tias nag hmo nej tua tsis laib rau nws tua nws tu siab kawg na. Nag hmo no tus dab laug tom ib kuv thiaj kawg rau hauv lub yaj los. Tseem ua ib lub niag ncas li koj tuaj ua li kuv leb leb. Nkag kuv ntiag laib os. Yog kwv Yaj nrau ces kuv yeej ntaus laib, yog kwv Yaj kiv kuv yeej zam lub ntawd na. Kwv Yaj nyob ua ke, kwv Yaj kiv kuv zam lub nyob pem. No los yaj vau twb kom los yaj haus tsis muaj tus. Kwv Yaj ho kiv kuv ntaus laib, kwv Yaj kiv kuv ntiab kiv. No aub thiab lawm. Aub thiab lawm, no aub thiab lawm. No tiag tiag no, txav mus na. Txhob txaj muag los yaj na, yuav vaj yuav tsev. No tiag, los saib kuv ib los tsis muaj tsi lam yuav ib ob peb tus os tau hnav koj. Lam noj mov dej xwb, txhob tau cov tsis muaj tsi noj. Lam noj mov dej liab. Cov os no koj noj twg xaj lawm, tsis tshua muaj nyiaj. Peb yog Hmoob mas ib hais los no na, twb tua qaib noj muaj nqaij na, lossis tua npua noj ntag, tsis muaj tsi noj kiag lam noj na, mus nqaij noj. Kev cai na. Tsis vam. Khob tas yog. Peb cov nyob li no mas peb noj ntau, 11 moos tshaib plab xav noj mov ib yam li ntawd. No ntawd no lwm, mov ntxawm pob lej zoo ntawd. Cas tub Hawj tseem tsis tawm lawm, Hawj tawm tas. Tawm mus tsev no ces tub Hawj tsis tawm lawm. Nce tsis laib saud lawm. Laib lawm. Qhov kuv saib ob xyoos nej tsis ntxuav tsuag. Cas yog ob xyoos hais ob. Li ntawd na, tau na, saib tau tau kawg. No pab mus nias tiv tas rau kuv thiab na. Yog xav pom peb no.